The 2016 JC results shows that Siswati passing rate stood at 80.91%, while the failing rate is at 19.09%. Girls did well than boys this year. Despite a slight improvement on the results, the Siswati Teachers Association is concerned with the attitude of so many schools towards Siswati in the kingdom. The association says Siswati language is not taken seriously, yet it is what defines us as a people. The association had a meeting in Manzini where they were looking at how they can improve the performances of the students. The secretary of the association, Kelly Hlemloza, says they need to address this matter urgently. Siyakunaka nalokuthi tikhona letingcinamba tekukhuluma lulwimi lwesilumbi nakhona ema-creche, kepha-ke siyakubuka silikomiti loko ukuthi nako kuyindzaba ledzinga kulungiswa kuze bantfwana bethu balicale phansi lulwimi lwabo njengoba batalwa bangiwo emaSwati. Umgomo mgogodla wahulumende uyakuchaza ukubeka sobala ukuthi umntwana esikolweni kufanele ukuthi akhulume siSwati, ahambise lulwimi lakhe embili, i-government policy leyo. Thine-ke njengebabothishela etikolweni siyajabula nje ukuthi sekunanaluhlelo loselukhona lwekuthi umntwana awumshayi. Siyakugcizelela-ke nanathi ukuthi uma umntwana akhulume lulwimi lwakhe, nawungithishela vele ungabese mhlawumbe sowukubeka embili kokuthi kufanele ukuthi apunishwe. So kulamanye emave, in fact, vele imfundo ichutshwa kakhulu ngelulwimi lwabo lwemdzabu. Nathi kusetifisweni tethu kuze sibe live lelifundze kakhulu esikhatsini lesitako sisebenzise lesiSwati. The president of the association, Maxwell Dlamini, says parents have a pivotal role to play on this regard. He says it is heartbreaking to see Swazi children not being able to communicate in their mother tongue. Noma etikolweni sidzingakala lesingisi, kumcoka ukuthi lemakhaya sibafundise lesiswati, ngoba la Swatini mase singabafundzisi sona lesiswati, dinengi letintfo letisilahlekelako, njengenhlonipho nje iyalahleka ngalokuthi sesahamba naleli lwimi lekuhamba le. Bantwana esikhatsini lesiningi masibafundzisa ngalesiswati, sibafundzisa nangalempilo. Ngingagcizelela kubatali nabo bonke nje ummango wakaNgwane ukuthi esiswatini asihlale khona, noma basifundza lesingisi esikolweni, ngoba kuyindlela yokuthi sikwati ukuchumana nalabanye bantu, kepha lesiswati asibafake kuso masifika ekhaya ukuze batowati nalobuve babo nalokungibo babo ukuthi bayini bona, ngoba sebagcine bangasacondzi nalabantwana ukuthi bangemaswati noma bayini. On the 20th to the 22nd of February, the country will stage a conference where all stakeholders will make contributions on how to improve our language. For Swazi TV News, I'm Lincoln Gule with Zodwa Dlamini in Manzini.